E va a una ricercjadore dal Sud Tirol di marilenghe ladine la borse di studi metude sù dal ARLeF in colaborazion cu la Libera Università di Bolzan sul studi da la tutele da lis lenghis retoromanzis. La vincidore e varà l'assum di meti a confront lis politichis linguistichis in Svuizare pal romanç, chês intal Sud Tirol pal ladin e chê inta la nestre regjon pal furlan. Si tratta di un dottorato di ricerca in collaborazione con l'Università di Bolzan e in collaborazione con l'Università di Verona. A va a indagà un'area estremamente importante che è al centro dell'Europa e che appunto ha la necessità di poter essere analizzata sotto diversi aspetti. L'area furlana a pos dà chiaramente i grandi benefici a chês altris dôs areis che son un po' più piccolis da lis nestris, per cui la lenga romancia e la lenga ladina han la possibilità di vê dai apuarts positivi dalla lenga furlana e soprattutto anche noi vin la possibilità di imparà alc che lôr han fat, lo han fat ben. Sicché i vin dôs areis che sociologicamente son un po' diferentis, lôr a son in pôcs, però han da li carateristichis una vora interessant. Noi sin in tancj e vin la possibilità appunto di far valè chistu gran numer e di poder sei un panel test una vora interessant par poder sparniçâ, ecco, chiscj risultats che vignaran prima indagâts e dopo analizâts in una maniera che rindedi li nestris politichis linguistichis sempri plui a portada di man e sempri plui eficaci sul teritori.